nae lavbyur taq-euq maernmr yawqghaq navluf khawf, jawrduq heu tsanr lar teu ngae laqkhaq caer taq-ar Yeqsur Kali lof-aer yawqghaq yamawr-eu mirnae khawf, ma de. Aqgar maeqhu paw mr davlef-eu gharduq Miqyaer nawq-anr anaeq ma. Zanr yajanr-eu, aqlaf tsaf-eu, dawqtsanr tsanr-eu, Miqyaer nawq-anr dawqdui-awr narhaq-eu yawdzae navluf Miqyaer nawq-euq yawtsaq yawdawr jeq bipyeuf lawq. Nymrshawq ardanq bae-awr arsaq saq ngae lawq. Armyav khof byanlar-euq maqsiq le-or. Armyav khof law le-eu nawr. 32 tiq ghaq, 31 tiq ghaq, ma ghaq nar ma armyav khof-a. Aqli ghaq arkhof 32 arlawq. 32 khof. Nymq-mr 32 khof-anr beukeuvni aqbur maqaer, aqli maqaer jawrkeuv-aer lawq nar aqbur ghaq lawr. Nawr 31-aer lawq. Tiqcawq laer sawr mar de. 31 ghaq 32 ghaq yawkar maqbar ba mir-a lawq. Nyiq ghaq lof yawmuiq nga. Nar aqbur-aer tiq yanr maqsar beu-aer lawq bu-aq. Aqli lawqtuq-anr nawr maqsar laer nya mar yawtir tir-eu ngae nae, aqbawr ghanr nae yanr bi janr-eu laer taq, aqjeq laer ghaq aqbawr ghanr maqlar keuv maqnya laer lawr-iq. Teumirnae iqnan maqngeur lawnmr-aq, iqnan-anr ba maeqnav khof-aer tsawrshir duq gar kurle taq yawbae nae, khoerpaw-aer maqmawr-eu myanrlar nya laer lawr. Aerkhawf iqnan khoerpaw maqle nya-eu khoer-aq, aqli lawqtuq nae ngaq-anr arcav paftawf taq-a. Maqjanr nya khawf iqnan-aq ngar yajanr naeq ghae mae arlawq. Mirnae guiqlanq huiqma aqli ghae arlawq. Yawqha aqbawr bae noeqtmq mir-aer tiqjir jav-aer nar aqyawf aqbawr laer kur ngar mq nmr. Aqbawr tiv maqjawr ma iqnan nga. Arlawq aqyawf aqda ngaq aqyawf cuiv tsaq. Arcuiv guiqle nar. Arlawq teu-aq ngaq aqmui cuiv tsaq. Nar aqyawf nar ngaq-euq artiv jawr aqnyir tiv-anr. Aerkhawf aqyawf aqda arkhof ngaq aqnyir pyeuf mir-aer, aqjox kur hawq jeq maqngeur laer yawzeu baw lafkhoer kur nar laer aqbawr kur nar hawq par muiq mir-a laer lawr-iq. Ngar aqbawr bawr-iq mir-aer, uiqli-or uiqli-or laer lawr teumirnae, aqli lawqtuq-eu arlawq oermr bar dzaq-eu laer aer-eu heu arlawq heu lafkhoer yalar-euq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Teumirnae tsawrhaqzaq lafkhoer heulof-aer jawrmyanr nae oermr bar dzaq-eu aer heu, ngaq-anr ghae laqkhaq caer mir-a. Sanqpaq Miqyaer ghae laqkhaq caer taef-a arlawq. Nar maqngeur-a. Nymq-mr sarkaq heu tiv-anr jawrkeuv-eu heugar maqkeuv ler ni, yaeqbawq-aer daef-eu jeq-anr bae ngar tiqkhaeq ja keuv-a de. Nawmaf arbar tawq nar smq-ir nmr ngar ghawqmyanr ja mir. Nymq-mr uqzaq 13 khof-anr nae khawrtav baw lar nar, mr dzaq-ir-eu laer laejae nga. 15 khof khof-anr nae-aq smq myanr sar-eu tsawrhaq jawr nga. Aernar oermr bar le laer kur nga. Oermr bar-ir laer bae-ir nar, smq myanr sar dzeur mae laer aer nga. Aqjeq laer ngaeq-eu laer ngaeq-eu dawq ghae shaq laer shir mir-a. Khar pyeuflar jeq-aer mae laer aernar-awq Kalizaq zanr maqtsaq. Aerkhawf ya janrnaeq-ir mae. Ghawqmya gar mar janrnaeq mirnae nan ghawq janrnaeq-eu jeq. Khoerlof-aer nar yawqha tsawrhaq-anr ja bu gar dov mir-a. Miqyaer-euq dawq lafkhoer cantaeq-awr nae yawmuir daef nar, aerlawq sarjax yif-eu lafkhoer jawr nar, dawrcoeni aer ngae, uqduq tanqnymr-anr bar nya-eu artiv-anr bae jawrluf nga heu dawrcoeni aer nar, tiqjeq jaq-aer ya aer nar, aerlawq nyiq ghaq lof ircuf shawr-awr nae jawr-euq ngeur lawnmr-aq, uqduq tanqnymr bar nya. Tov nar bar-eu artiv-anr ya dzaq ler ngae ngar zanr dzar gar maqur ler ni aer tiv ga naeq nya. Aqbur jawr paw, aerlawq iqnan yawbae mawrner aqcur cafler nae nae tsawrkaq tserdov-awr, iqnan aqbur heughaq aqli lawqtuq naeq-aer bar dzaq nya maer laq laer ya narhaq. Aqli lawqtuq heughaq aqbur heughaq naeq-aer bar dzaq nya maer laq tsawrhaq kamq nya ler aqyawf yawlaeq aqjeq jav ta laer, maqjav nar maqjav laer tsawrkaq ya tur lar. Yawshawr shawr laer bar nar, heu-aq Kalizaq zanr lafkhoer le-eu nar, nymq-aq khoertiv-aer maqngeur, haeq heu tiv-ir ghae maqbar nya nga. Janr-aq janr mawf gar nae yawdaef daef-eu khoer yawqha nuima maqghaq ler ni, yaeqbawq-aer taef-aer daef daef-aer jawr-eu ghawqmya jawr mirnae, heugar ghawqshaer shaq-aer ghae nya aerlawq. Ghawqmya ghaq Kalizaq mae laer aer gar nae Kalizaq zanr yawmuiq mr maqya janr ni, heulof taef-aer ya janr mirnae lawr. Maqmuiq-a laer aer-eu khoer, ardzaeq aer dzeur nar khawf maqmuiq gar maqmuiq-aer lawq. Teumirnae, Kalizaq deuq yawqghaq nav-eu maqbar-eu dzaq-eu deuq bi nar mawf nya nar, aqma aqda deuq ghae yawqha yaq-anr yawmuiq muiq-ir bimaeq mawf nya. Aerlawq, smq kur-a ngar, aryamq tsaqlar ngar aqli ghae heumyavni kawvlar nar aqbur ghae heu taf-aer dzaeq-ir nar, maqpar geuf nya mae aerlawq. Teumirnae, aryamq yaqciq yaqcu mr aryamq ghae, ardzaeq caev dzeur dzeur-eu lawr heu yamq nar tsaq nga laer. Aqjeq mirnae aqma aqda naeq-aer yawmuiq paq mrcu jeq khawf mrcu laf-awr, aqma aqda cawba jeq khawf cawba aryamq dzeur lar-euq mirnae, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma aerlawq. Iqnan yawqghaq nav yawbui gar lartaq-euq aerlawq. Teumirnae Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma de. Aqduimaf Kalizaq oermr bar-eu jeq aerlawq, heu mae yawpoeq aerlawq, oermr bar-eu jeq-anr taqhuiq-eu, iqnan mae poeqjeq jeq aqduimaf daefzir lafkhoer aerlawq, iqnan yawduir poeq-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq lafkhoer ghae aqduimaf oermr bar-eu laer aer-eu heu, yawshawr lafkhoer bar dzaq-eu mirnae, yawqgar yawqbar gha-ir maqngeur beu, yawqha pyaeq naeq-aer yawqha cawq naeq-aer bar gha-eu bar dzaq-eu jeq pyeuf mirnae, heu yawmuiq-a laer aernaeq mawf nya aerlawq. Teumirnae Kalizaq oermr bar dzaq-eu yanr janr-eu jeq-anr yawqghaq navluf ya taqhuiq mae aerlawq. Yawqghaq nav yataq-euq mae. Aqduimaf heugar lartaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf khawf, taqhuiq-eu lafkhoer lawq, aqyawfnyaf-anr taqhuiq taqmanr-eu lafkhoer, kurgaq-eu lof-aer oekeuv-awr nae, Miqyaer-euq maeqshi tsawrhaq maeqshi yawqghaq navluf heugar oekeuv taq-euq ma arlawq. Teumirnae, Kalizaq oermr bartaf-eu jeq-aq arlawq, ardanq bae ngae nae Sanqpaq Miqyaer nae baetaq-eu jeq pyeufluf mae. Aqduimaf nae iqnan bae-eu maqngeur-a. Aqduimaf nae janrdov-eu maqngeur-a. Nir gha ghae maqngeur-a. Kalizaq oermr bar heu nir gha nga laer taqnoeq arlawq. Sanqpaq Miqyaer nae baetaq-euq mae. Aqjeq lof-aer baetaq nga laer parhaw-ir nar, ardanq bae-eu yawhuiq 2 yawnyir 18 lafkhoer, khoernar tsawrhaqzaq tiq ghaq taef-aer jawr-eu maqmuiq-a. Aqyawf-anr bi cawba-eu gharduq aqyawf-anr geur-eu cawq tiq ghaq ngar baenaeq ma. Heu-aq Miqyaer-euq boftov arlawq, Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq. Teumirnae, iqnan tsawrhaq tiq ghaq taef-aer jawr-eu maqgeur-eu mirnae, tsawrhaq nyiq ghaq argu bawni bijawr-eu gharduq ardanq bae ngae nae, iqnan Aqdaq-anr bae-euq heulof-aer, Aqdaq taef-aer jawr-eu maqgeur-eu mirnae Aqdaq-euq cawq tiq ghaq arlawq, Erva laer baenaeq-awr, iqnan Erva khoerghaq aqyawf cawq pyeuflar-euq mirnae, aqyawfnyaf nyiq ghaq-eu tiq ghaq pyeuflar nyani, arlawq, Miqyaer-euq lafkhoer nae shawrjaev ni ghae-eu lafkhoer, oermr bar-eu laer aer-eu heujeq aqduimaf iqnan laer taqnoeq de. Iqnan mirnan heulof janrdov nae, heulof janrluf-a laer nir gha jeq-a laer taqnoeq, nir gha maqngeur. Miqyaer-euq maeqshi tsawrhaq maeqshi aqduimaf uiqler-awr nae janr heu, yawmuiq yawshawr arlawq, Miqyaer nae baedov taq-eu jeq bae aqduimaf ghoe-awr nae mr-eu jeq pyeuf ma laer aernaeq jeq ma arlawq. Teumirnae heugar parhaw ngae arlawq, aqyawf-anr bi cawba-eu gharduq arlawq, aqyawf-anr geur-eu cawq tiq ghaq ngar baenaeq ma. Nar, aqgar 21 lafkhoer, khoernar tsawrhaqzaq khoerghaq-anr Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer nae maqnoeq ni bi yuf khavbyov-euq mae. Aqyawf yufkhav luf ngae, aqyawf-euq baerjaev tiq kanq yurdov-awr, baerjaev yurdov-euq markhaeq maqbi danr ni, byaerghar shaqjir khoer aqyawf yawoer lof-aer parbi myanqtawf ler-euq mae. Iqnan aqbur heughaq-anr bae-eu gharduq-aq, Aqdaq-euq byaerdzaev-anr zurdov-awr nae bae-aq laer aer lof-aer, iqnan aqli lawqtuq-anr of-eu byaerdzaev aerlawq, aqli lawqtuq-anr nae dovlar-euq lof-aer durni, iqnan aqli lawqtuq-anr of-eu byaerdzaev aqbur gaq aerlawq, aqyawf-euq gharduq laer Miqyaer laeqhmq taq nga laer mawrlar nya. Teumirnae iqnan ngar aqli lawqtuq-eu gharduq ma aerlawq laer ya sharnoeq-a aqbur gaq jir ni lawr. Teumirnae nuinoeq heu mq mae. Teumirnae Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq pyeufluf-a de. Iqnan arnyaf nae bawqtov tov-eu jeq maqngeur-a aerlawq. Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq mae laer aernaeq mawf mir-a. Baerjaev khoerkanq nae yaqmiqzaq tiq ghaq-anr Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer bae-awr, tsawrhaqzaq khoerghaq jawrgar sheuqghae laf-euq mae. Aerlawq, baerjaev khoerkanq nae tsawrhaqzaq-euq mawrkawr tiq kawr taedov-awr nae aqbur tiq ghaq bipyeuf lar-awr, aqbur khoerghaq aerlawq, Aqdaq jawrgar sheuqghae lof-aer durni, iqnan aqbur heughaq aerlawq, aqli lawqtuq-eu anr of-eu baerjaev lafkhoer nae dovlar-euq lof-aer durni, iqnan aqli lawqtuq jawrgar sheuqghae laf-euq lof-aer, iqnan heu-aq aqli lawqtuq-eu yawmawf, aqli lawqtuq nae laeqhmq taq-eu jeq taef maqngeur-a. Sanqpaq Miqyaer nae aqli lawqtuq-eu gharduq laeqhmq taq-eu lof-aer, aqbur-eu gharduq khawf aerlawq, iqnan aqli lawqtuq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf mae lawq. Teumirnae iqnan Miqyaer nae baetaq-eu zanr heu yawmuiq yawshawr-eu zanr pyeufluf mae laer aernaeq mawf nya. Aerlawq, teumirnae Kalizaq deuq-aq, oermr bar-eu jeq-anr, oermr bar-eu jeq-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq, Sanqpaq Miqyaer nae baedov taq-eu jeq pyeuf-eu mirnae, Sanqpaq Miqyaer-aq, oermr bar-eu jeq-anr yawr taqhuiq taqmanr naeq-euq mae lawq. Teumirnae iqnan oermr bar-eu jeq-anr taqhuiq taqmanr naeq-eu aerlawq, heulof-aer durni iqnan aqduimaf heugar jawrluf-eu yawqghaq navluf oermr bar-eu jeq-anr taqhuiq taqmanr kar-eu. Iqnan-aq, oermr bar-eu jeq-anr taqhuiq-eu aryamq aerlawq, arnan, oermr bar-eu laer aer-eu jeq-aq, khawf muiqmuiq nir ghaq jeq maqngeur mirnae, aqyawfnyaf-euq arnan aerlawq, iqnan tserdov-awr nae aryamq keuvlar-euq heulof-aer Miqyaer nae laeqhmq taq-eu aerlawq, aqyawfnyaf-anr bae oermr bar dzaq-eu arnan laer laeqhmq taq lof-aer aqduimaf yawqghaq navluf sarkir pyeufle-euq ma lawq. Teumirnae iqnan aqduimaf khawf taqhuiq taqmanr naeq kar-eu lawq. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq zir-anr parhaw ghae ngaejawr-aq aerlawq, Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawf gar mr danqbae-euq jeq-aq, gaqnaq-eu pu-anr oermr bar gar ir-awr, yaeqler-eu jeq, zanqler-eu jeq janrnaeq baebae-euq pov mae. Yorhaq sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 1-anr nae 12 lafkhoer anr nga aerlawq. Gar Sanqpaq Yeqsur nae gaqnaq pu-anr oermr bar gar ir-awr nae, janrnaeq baebae-euq pov aerlawq, zanqler paq-aer ghae jeq gar mrnaeq-euq khoer, Sanqpaq Yeqsur nae mrnaeq-eu teumirnae, iqnan Sanqpaq Miqyaer ghae oermr bar-eu jeq-aer taqhuiq nga. Sanqpaq Yeqsur oermr bar-eu jeq-aer taqhuiq nga laer iqnan mawrlar nya-aer lawq laer naeq-eu durni, iqnan aqduimaf jir ni aqyawfnyaf oermr bar dzaq gar taqhuiq-eu lafkhoer heugar oe-awr nae laqkhaq caw caer le-euq, caw caw taf le-euq heu aqduimaf-euq nuikhanr maqngeur, aqduimaf-euq nuinoeq maqngeur. Sanqpaq Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq-anr aqdui gar mr-eu jeq pyeuf ma lawq. Heugar oermr bar gar tafler-awr nae aqjeq-aer jeq nga laer narhaq-ir ma lawq. Heugar nyiq jeq javluf-eu mae. Nyiq ghaq maqpar ngeur mae. Tiq ghaq taef-aer pyeuflar-euq mae. Oermr bar dzaq ghaq nar, nyiq ghaq maqpar pyeuf nga, tiq ghaq taef-aer pyeuflar nga. Ghovshaw lar mae laq? Tsawrhaq nyiq ghaq nir taq gar tiq ghaq taef-aer aqjox ja ngar buqsaer-anr uq-ir baq nga laer noeq nmr de. Nymr par haw ma. Aermawf-eu jeq-aq, aqyawfnyaf nuima tiqsiq taef-aer pyeuflar-euq mae. Nyiq ghaq-eu tiq ghaq laer aer khoer-aq, nuima tiqsiq taef-aer taqgar-a. Aqbur ghaq ghae aqyawf-euq nuinoeq maqgeuf gar, aqli ghaq ghae aqyawf-euq nuinoeq maqgeuf gar, nyiq ghaq-eu tiq ghaq laer aer-eu nga. Teumirnae iqnan taf nar, aqyawfnyaf nyiq ghaq maqpar ngeur nga, tiq ghaq taef-aer pyeuflar nga. Nyiq lafkhoer aqyawfnyaf maqya ghawq-ir-a. Nawnyaf ghawq-ir laer noeq maqngeur baq laer urle. Par ghawq-ir ma, nymr nae sheuqghawq-aer ma. Tov lof noeq noeq par dzaq ma-aer nar, maqya ghawq-ir-a. Heugar ghae tov-aer taq nga de. Aermawf-eu jeq-aq, aqyawfnyaf shir-eu jeq nae maqngeur nar, aqyawfnyaf maqya ghawq-ir-a. Heu nar, iqnan oermr bar lafkhoer urler-eu laer ghae gar aqduimaf-anr aernaeq laf-eu dawq aqjox jov nya laer aqduimaf narhaq-eu-aer lawq. Teumirnae maqya ghawq-ir-a. Bardzaq ghaq nar, nar aqsur ma ngar tsawrkaq jawr-a aer khoer, heughaq aqcawq naeq-aer jawr maeq dae maqngeur nar, heughaq heulof mae de laer heughaq maqtsaq-a bar-eu laer aer nar, yabi ghawq-ir mae. Suqsaq-eu jeq javlar-euq mirnae, yawmuiq yawshawr lafkhoer maqba nya. Kalizaq lafkhoer nae aqlaf baqdir-aer nae tiq ghaq ngaeqlar-eu nar nar, yabi ghawq-ir-a. Kalizaq zanr lafkhoer, aerkhawf nymq-aq Kalizaq zanr yawkar maqzmq mir-aer, baqka baqlar daef mir-aer, aqjeq laer ngar maqpar-aer nya mir-a. Aerkhawf Kalizaq laer myanr zaq mir-aer, aqjeq ngeur le ngeur le-aer mir-aer, khoerghaq janrluf-eu taef-aer maqjanr nga laer maqngeur-a laer taf-aer de. Nymr aqcawq janrluf maqjanr nga baqsaer ghanr laer bae-aer nymr, yawqha yawqha janr-eu maqdur le-a. Aqjox mr lawr khawf Miqyaer zeu baw mr nar ngeur-eu mae de. Teumirnae heughaq aernaeq mawf mir-a. Aqnawnyaf tiqpov tur sher. Tur-awq, aryaer baf nya mae, taqbaf laer mae. Tov jawr, tov jawr, tur taq-awr nae. Aqduimaf arlawq, zanrsanrkhof janrnaeq gar jawrluf-eu aqyuif aqnyir deuq aqduimaf, heugar jawrluf-eu heu yawf ngaeq maqngeur-a arlawq. Aqduimaf heugar jawrluf-eu deuq-aq arlawq, Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi jawrluf-eu ma laer yanoeq-a. Iqnan heugar jawrluf-eu arlawq, Sanqpaq Miqyaer aqduimaf naeq-aer jawr mae de. Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi bardzaq-eu jeq pyeuf-eu mirnae, iqnan tsawrkaq pyeuflar-eu deuq ghae Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi jawrluf ma laer ya sharnoeq luf-a. Aqjeq mirnae aernar arlawq, aqbur aqli heu nyiq ghaq sheuqdanq dzaq-eu gharduq arlawq, aqduimaf sarkir pyeufluf ma. Yawf ngaeq lar-euq maqngeur. Iqnan ngar maqmawr-a laer maeq-aer nya de, nymr heu nyiq ghaq khoerjeq heujeq ghae ngae, ngar maqmawr-a laer paer nymr lawq, bardzaq ghae maqmawr-a laer maqsiq laer maeq-aer nya. Yasiq-a, iqnan lar-euq tsawrhaq dawqtawvluf, Miqyaer-euq maeqshi tsawrhaq-euq maeqshi tsawrkaq pyeuflar-euq mir-aer, Miqyaer ghae aqdui naeq-aer jawrluf-a. Teumirnae jawrluf mir-aer Miqyaer-euq maeqshi tsawrhaq maeqshi tsawrkaq pyeuflar-euq mirnae, oermr bardzaq-eu jeq-aq arlawq, yawmuiq yawshawr Miqyaer nae baetaq-eu jeq pyeuf-eu mae lawq. Hawq muiq muiq ni ghaq maqnga. Sanqpaq Miqyaer-aq oermr bar-eu jeq-anr heulof-aer maeqnaeq taq-euq mae. Tiq ghaq-eu, tiq ghaq tiq ghaq gaq-awr, tiq ghaq tiq ghaq, tiq ghaq tiq ghaq gaq-awr, aerlawq, tiq ghaq tiq ghaq-anr taqhuiq taqmanr naeq-awq. Tiq ghaq tiq ghaq ghawqshaq yawmuiq-aer gaq-eu, aerlawq, teumirnae tiq ghaq tiq ghaq cawba-eu gharduq, aerlawq, tiq ghaq tiq ghaq bingaeq ghae-eu gharduq, aqli ghaq aqbur ghaq-anr khawf ngaeqghae nyani, gaq-eu jeq bi anr myaqlar-eu gharduq, iqnan tiq ghaq tirghaq bi cawba-eu aerlawq, heu gharduq bardzaq-eu jeq pyeuf mae lawq. Tov ngeur nar, iqnan bardzaq-eu heu lafkhoer nae aqyawfnyaf-euq lafkhoer aerlawq, nawnyaf aqlaf tsaf tiqsher arlaf aryaer baqdaq nar baqdaq nae-euq, aqli lawqtuq-anr narhaq ma de. Irnov ngar nae narhaq lof-aer tawqkhof nar ghaq de. Nymr maqya baf maeqnaeq-aer aqyawf ngar narhaq-eu maeqdzaq-anr bae bi khof baf naeq nar ghaq. Nawr aqbur heughaq-anr nawq-euq miqzaq pyeuflarni, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr-euq lafkhoer nawr kamq-awr yurmawf mir-a lor. Yurmawf mir-a yaer aqyawfnyaf arlawq lafkawr tiqpov tae naeq sher. Kamq-eu nae yurmawf mir-a laer Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawq. Nawr aqyawf-anr ghoer-eu gaq-eu maqaer, ghawqshaq gaq-eu maqaer, nar-eu gawr-eu aryamq maqaer, jawrshar maqdov ngae maqaer, lavsav-awr aqcawq-anr byaerdzae-awr, nawnyaf shir ngae keuvni, nawr aqyawf naeq-aer jawr ma laer sarjax dzaqnya ma lor. Yawkhav khav-aer naeq lawr ngar sher. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lafkawr tiqpov bar tae naeq sher. Aqyawf sarjax dzaqnya ma sher. Kamq nae yurpeuq ma laer aer mawf nga nae. Nar jawrpov aqbur ghaq de. Nawr aqli heughaq-anr nawq-euq khaqdzerzaq pyeuflarni, Miqyaer yawtsaq yawdawr-euq lafkhoer kamq-awr aqyawf naeq-aer jawrmawf mir-a lor. Aqyawf ghae jawrmawf mir-a jeq lafkawr tae khav naeq sher. Nawr aqyawf-anr ghoer-eu gaq-eu maqaer, ghawqshaq gaq-eu maqaer, yawshaq yawshar maqaer, nar-eu gawr-eu aryamq maqaer, jawrshar maqdov ngae maqaer, lavsav-awr aqcawq-anr byaerdzae-awr, nawnyaf shir ngae keuvni, nawr aqyawf naeq-aer jawr ma laer sarjax dzaqnya ma lor. Aqmeq. Lafkawr tae khav naeq sher. Aqyawf ghae sarjax dzaqnya jeq lawq. Haeqgar, Ngar lawqtuq aqdzawr, iqnan, nawr ngaq-euq miqzaq pyeuflarni, nawr ngaq-euq miqzaq pyeuflarni, Ngar lawqtuq aqdzawr, iqnan, nawr ngaq-euq miqzaq pyeuflarni, yawshaq yawshar maqaer, laqkhaq caer noeqshaq ngae maqaer, ghawqshaq gaq-awr nae, ngar nawq-anr yur ma. Shir-eu jeq nae maqngeur nar, ngar nawq naeq-aer maqghawq-ir laer, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov ngar sarjax dzaq ma. Ngar burgaq maqyaer, iqnan, nawr ngaq khaqdzerzaq pyeuflarni, yawshaq yawshar maqaer, laqkhaq caer noeqshaq ngae maqaer, ghawqshaq gaq-awr nae, ngar nawq-anr mr dzaq-ir-euq ma. Shir-eu jeq nae maqngeur nar, ngar nawq naeq-aer maqghawq-ir laer, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov ngar sarjax dzaq ma. Sarjax dzaq ma laer, tiq ghaq tirghaq mrcu ma laer sarjax dzaq dzeur mae. Aqshoe narhaq-eu deuq nar, dzaqnya ma lor laer aer lof-aer dzaqnya ma laer aer-eu nar, iqnan sarjax dzaq dzeur mae. Teumirnae, iqnan aqyawfnyaf nyiq ghaq-euq tiq ghaq pyeuflarni sarjax dzaq-eu mirnae aerlawq. Teumirnae, aqyawfnyaf-euq lafkhoer tiqpov lafkawv taev kar naeq sher. Yawkhav kar-aer, khoernar aqyawfnyaf narhaq mawf-eu aerlawq, nawnyaf-euq yawkaq aerlawq, nawnyaf-euq sarjax dzaq-eu jeq-anr bae, mrmyawf tiqjeq jeq nav jav ma lor nawnyaf. Lafbaeq jav ma jeq. Lafbaeq jav nar ciqdov laf nya mae de, lafbaeq ciqdov ghaq. aqgeu ma aqbur-eu. Nar-eu pyawq pyawq jawr yawq nae. Ngar laq, jawr nar, nawmaf-anr dawr coeq-eu ngar paw jawr ma. Aqbur nawnyaf paw jawr sher bur, gar lar jir sher. Heujeq lar, aqyawfnyaf gaq-eu jeq, aerlawq, nganyaf tiq ghaq tirghaq gaq-eu jeq sarjax dzaq ma laer, shirngae keuvni tiq ghaq tirghaq shir-eu shirghawq maqngeur nar, daef-anr maqdaef ghawq laer sarjax dzaq dzeur-euq mirnae, iqnan aqyawfnyaf-euq sarjax aerlawq, tiqjeq jeq mrmyawf jav ma lor laer nar, lafbaeq jav ma laer aer-eu mirnae, iqnan lafbaeq heu hmq-aq aerlawq, iqnan yawmuiq-eu yawpoeq-eu shuir aerlawq pyeuf-awr, khoernav maqtser-aq, cavdzaq ghae maqbaw-eu lafbaeq pyeuf-eu gharduq aerlawq. Teumirnae iqnan aqyawfnyaf tiq ghaq tirghaq aerlawq, nuigaq khoer myavnuiv-anr mawrlarni gharduq iqnan aqyawf-euq miqyaq-anr gaq mir-a laer aer khoer, heu hmq lafbaeq heu baeq nyaef baeqnaeq-awr aerlawq, bifnaeq-eu jeq tiq ghaq tirghaq bifnaeq-eu jeq lafbaeq pyeufluf nga aerlawq. Teumirnae lafbaeq heu cavdzaq maqbaw ni, cavdzaq maqsiq larni janr taq-euq gharlof-aer, iqnan gaq-eu jeq nawnyaf-euq khoertav ghae yawqjawr navluf shir-eu nae shirghawq maqngeur nar, daef-anr maqya daef ghawq-a laer aernaeq mawf nya. Teumirnae iqnan lafbaeq heu hmq aerlawq, garkawv nar, aqyawfnyaf gaq-eu jeq mae laer aerlawq. Teumirnae nawnyaf tiqpov nav nuima maqsar ni lar, tiqpov nav garkawv javlar ngae aerlawq, ya cae dzaq-eu jav taef-a. Ngar nymq-mr-aq laer maeq-ir cae dzaq-awq laer. Khoerngae nar taq cae dzaq laer taef-aer maeq le. Teumirnae tiqpov maeq nga tiqjeq ya maeq par nya-eu aerlawq. Taq cae dzaq le-or laer maeq-aq, ngar yawqjawr nav cae dzaq mir-aer, aqjox janrma mya laer sharnoeq le. Jawrma ngaq garkawv jav urlar-iq, cae dzaq-eu teu yawmuiq nya, cae tsaq-eu laer cae ler, cae ghawq laer maqngeur lawr. Mirnae nawnyaf jir ni lafbaeq mq-anr haw-ir haw-ir-aer cae-eu khoer aqli lawqtoq maqngeur jeq janr nar ya cae mae bur. Cae tsaq de, taq cae ghawq de. Lafbaeq heu nganyaf cavdzaq tiqgar maqsiq lar lof-aer ghawq-ir-eu gharduq maqbaw ma laer shir shir ghawq maqngeur nar laer. Khoermirnae Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr lafkhoer nawnyaf mr bar dzeur ma laer ya sharnoeq-a. Iqnan nir ghaq maqngeur-a de. Teumirnae heu aqbur ghaq-anr lafbaeq bifnaeq gharduq aer lawq. Aqli lawqtuq lafbaeq nyaef baeq ni mae. Heugar aqcawq arbar tawq deuq bimawr lawr. Tawvluf durni haqgar nymq-mr aqli ghaq-anr bifnaeq-eu lafbaeq ghae aqyuif tiqkawv mae lawq. Aqshoe aer lof-aer taef mae. Teumirnae lafbaeq heu-aq gaq-eu jeq aer lawq. Gaq-eu jeq teumirnae gaq-eu jeq heu maqya byov-ir ni gharduq lafbaeq-anr haw-ir de. Ngamaf bar ngae heulof maqbar-aq le. Kovlov laer nyaq smr-aq nae jawr nae irkanr lafkhoer bar naeqlaf-awr nae, arma ghawqshaq shaq ghae laer-aq, barpov mawf mqpar barpov nya mae. Nawmaf bar gar haw nar ghawqshaq shaq mya. Hae, heu nar aqli lawqtmq-anr bae bifnaeq-eu gharduq aer lawq. Aqbur ghaq-eu gaq-eu jeq nae hae heu gaq-eu jeq mae. Maeqboeq taef-aer gaq maqngeur. Mrmyawf bikuiv naeq-awr lafbaeq nyaef baeq naeq-eu taq-iq tsawrhaq nar, lafbaeq anr nar, cawq yawshuif maqsar pov nya. Lafnoer haw ngar jeq mae. Lafnoer bae haw-awr nae or lafbaeq baeluf nar-eu ghaq cawq baw nga laer khoerlof noeq mirnae khoerghaq maqngaeq cawq nya. Khoernar, maqbar dzaq-eu minav-aer bifnaeq taq-euq lafbaeq nga khoerdeuq-aq. Aerkhawf heu-aq iqnan bar dzaq-eu aryamq mae lawq. Kharjaeq bar dzaq-eu mirnae, bar gha-eu ghae aqcawq-anr maqya bar gha-ir-a. Aqcawq-anr byaerdzae-awr laer aer-eu khoer-aq, heughaq-anr bar gha-eu gharduq aer laf. Aqcawq-anr maqbi bar gha-ir gharduq. Teumirnae yawqghaq nav ghovshaw de. Teumirnae iqnan yawqha miqyaq-anr bar ya bar gha-awr, yawqha miqyaq naeq-aer yadaef-awr, caedzaq-eu jeq javlar ngae khawf, iqnan jav mae. Aqjeq mirnae nar, yawqha-euq sheuq-awr maeqlar yawkaq ghae pyeuflar mir-a. Aerlawq, miqshawr yawkaq aer-aq tiq ghaq tiq gar jawrlar-euq mirnae, maqghov shaw nya-eu baqdanae ya ja dzaq mae de. Liq-eu bu-eu nawnyaf yawmuir paq-aer dzardzaq-eu khawf maqghawq maqghae-ir ni, iqnan nawnyaf-euq gaq-eu jeq ganrdzanq taq-eu teu aerlawq, Miqyaer nae ganrdzanq taq gar maqya ghawq-ir-a. Arcav paftawf lawnmr-aq aqjox tiqcaev paq nga laer yashar noeq-a teu. Teumirnae, iqnan Miqyaer-euq dawqcav nawnyaf-anr paftawf dzeur mae. Ghovshaw de, Miqyaer-euq dawqcav nawnyaf-anr paftawf dzeur mae. Nawnyaf-euq nyiq ghaq-eu tiq ghaq pyeuflar-awr aerlawq. Teumirnae nyiq ghaq-eu tiq ghaq pyeuflar-euq teu-aq, iqnan nuima tiqgar taf-awr nae nuinoeq nuidur tiqkawv lof-aer zmq gar aermawf-a. Teumirnae iqnan heudeuq dawqtawvluf ghaq bifnaeq jeq pyeuf ma aerlawq. Nawnyaf kurkaq-euq guiqlanq shar, guiqlanq shar naeq-aer geuf de. Tiqkawv lof-aer guiqlanq shar ma. Mqmir dawqtawvluf-anr bae-euq ngamaf-euq Aqda Miqyaer-or, nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Nawq-anr ciqhuiq ciqmanr, nawq-anr ciqpoeq ma. Nawr-aq, mirtsaq khoertav boeqboeq luvluv yawqjeq navluf bae jir-awr, iqnan mirtsaq khoertav uvlanr-eu gharduq tsawrhaqzaq-anr bae-euq mae. Tsawrhaqzaq-anr bae ngaejawr, tiq ghaq taef-aer jawr-eu maqmuiq-eu mirnae, iqnan aqyawf-euq cawq laer, iqnan nawr baenaeq-eu kharlof-aer durni, Aqdaq-anr Ervav baenaeq-eu kharlof-aer, aqli lawqtuq-anr-eu aqbur gaq nawr yurdzoer naeq-euq mirnae, iqnan Aqda Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Guiqlanq huiqma Aqda Miqyaer-or, iqnan aqyawfnyaf-euq yawbui, aqyawfnyaf-euq Miqyaer nawq-anr maeqshi sarjax dzaq-eu, nyiq ghaq-euq tiq ghaq pyeuflarni sarjax dzaq-eu lof-aer, aqyawfnyaf sarjax dzaq-eu teu-aq, tiq ghaq navlar ngae tiq ghaq mrcu-awr, tiq ghaq tirghaq ngaeqghae-eu gharduq, tiq ghaq tirghaq gaq-eu jeq tiqbyan ni cawba-eu gharduq, nyiq ghaq-euq tiq ghaq pyeuflar-euq lof-aer, nyiq shiq nyiq shaq tiq shiq tiq shaq taef-aer pyeuflar-awr nae, tiq ghaq tirghaq cawba nya-eu gharduq, iqnan aqyawfnyaf sarkir kamq ghaq-euq mae. Nganyaf shir-awr shirghawq maqngeur nar, daef-awr maqdaef ghawq laer, aqyawfnyaf sarjax dzaq dzeur-euq mae. Aqda Miqyaer-or, teulof durni, iqnan aqyawfnyaf oerbar-eu ghanrcae, Sanqpaq Miqyaer nawr ghae jawr-awr, iqnan ngamaf tsawrhaqzaq-euq gar uiqlar taq-euq yawqghaq navluf khawf, tsawrkaq pyeuf-awr nae, nawq-euq maeqshi ngamaf yawqghaq navluf tsawrkaq pyeuflar-euq jeq pyeuf-eu ma. Iqnan aryamq heu lafkhoer, aqyawfnyaf-euq ghanrcae maqtsaq maqdawr-eu jeq, iqdaeq iqcae jawrshar maqdov-eu jeq maqaer, tiq ghaq tirghaq maqghoer maqgaq-eu jeq javlar ngae maqaer, hawpir-eu gharduq heugar jawrluf-eu aqyuif aqshu maernmr deuq ghaq bif bif-aer, nawq-euq maeqshi tsawrkaq pyeuf-awr nae, maqya ghawq-ir-a, maqya ghae-ir-a, nawnyaf Miqyaer-euq maeqshi tsawrhaq maeqshi, sarkir kaq-awr oerbar dzaq dzeur-euq mae. Shir-awr shirghawq maqngeur nar, daef-awr maqya daef ghawq-a laer ghaq bif-eu gharduq heugar mawrluf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf khoertav, Aqda Miqyaer-or, nawr yawqghaq navluf-anr toeqciv naeq-awr, aqyawfnyaf-anr bae, aqjox-aer haer tur nya-awr, aqjox-aer sheuqhaer nya-awr, nawq-euq yawshaef khanqsaer dovlarni yawf heu yawf-anr ardanq bae-awr nae, nawr sheuqghae nya paq nga laer, aqyawfnyaf-anr keuvni nawq-euq guiqlanq bi keuvle-awr nae, iqnan oerbar dzaq-eu kharlof-aer, iqnan aqyawfnyaf-euq ghanrcae, Miqyaer nawq-anr yawzeu baw-eu lafkhoer yawdaef daefnya-eu aqli lawqtuq-eu aqbur gaq pyeuf-awr, aqyawfnyaf-euq ghanrcae nawq-euq guiqlanq bif-eu khoer, ardanq bae-eu jeq-aq, yaqmiq yaqyo mae laer ngamaf jan ma. Teumirnae aqyawfnyaf-anr khawf yaqmiq yaqyo bi sanr le-awr, khoernav maqtser Aqda Miqyaer-euq gaq-eu jeq nymrjir nymrkhanq byanlar-awr nae, mqtav aqguir mirtsaq karshuif lof-aer myaqle nyani laer Aqda Miqyaer nawq nae Aqbyaqhaq-anr dawq ngaeqghae-euq lof-aer, aqli lawqtuq heu aqbur gaq-anr khawf nawq-euq dawq ngaeqghae jeq bi keuvle-awr, iqnan nae taf nar, yawqha yawdaef daef-eu lafkhoer, Miqyaer yawzeu bawbaw-aer daef-eu uqtaf, aqma aqda mirtsaq khoertav jawrluf-eu, yawqha-euq aqli paw-euq aqma aqda aqyuif aqnyir maqaer, aqbur paw-euq aqyuif aqnyir aqma aqda deuq-anr maqaer, yawzeu baw-eu lafkhoer yawmuiq paq-aer daefnya-eu aqbur gaq pyeufnya-awr, aqli lawqtuq pyeufnya ni, nawq-euq yawshawr saflar iqnan nae daq-awr nae, ardanq bae-awr nae aqyawfnyaf-euq khoertav nawq-euq guiqlanq saevdav naeq-awr, nawq-euq ghoer-eu gaq-eu jeq aqyawfnyaf-euq nymrjir khoertav saevdav naeq-awr, khoernav maqtser bawle yale-eu guiqlanq yawdzanr deuq, yadzaq yadawr yadm yaghaq guiqlanq deuq khawf, aqyawfnyaf mr kar sar kar, aqyawfnyaf-euq jeqgaq jeqkar ghanrcae nawr guiqlanq yawdzanr bif-awr, Miqyaer nawq-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu nymrjir pyeufnya ni, nawq-euq yawshawr saflar iqnan nae danqbae-awr nae, aqyawfnyaf-euq zir arsaq saq ngae keuvni shir shirghawq maqngeur nar, daef-awr maqya daef ghawq ni gharduq nawq-euq yawshawr saflar jawr nae sheuqghae naeqlaf laer, gaqnya duidui-eu Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr lafkhoer, Aqda Miqyaer nawq-anr anaeq-awr guiqlanq shar-euq ma. Aqmeq. Guiqlanq huiqma lawq tur nya mae. Tur-awr nae nuir nuir nya mae de. Jirlar ma-ar lawq. Teumirnae ngar heugar aqyawfnyaf-anr aqlaf caf naeq-eu zanr janr-eu gharduq nar maqpar javlar ma. Teumirnae aryamq heu lafkhoer lawq, maqya nuir gar siq tiqpov par yawq siq tiqpov par yawq siq. Yawf-awr nae khoerpaw ciqpyawr taq-awr nae, khoerpaw haw nya mae de. Aqyawfnyaf-aer lawq. Aqyawfnyaf heugar nae nar-aer lawq. Nyiq ghaq maqpar ngeur maeq de, tiq ghaq taef-aer pyeuflar-euq mae. Teumirnae, iqnan Sanqpaq Yeqsur-euq maeqshi aqyawfnyaf aerlawq, sarjax dzaq ghaq mae, aerlawq, sarkir kamq ghaq-euq mae. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov sarjax dzaq ghaq mae laer aqyuif aqnyir deuq-anr aergaq naeq mawf mir-a, aerlawq. Teumirnae, miqzaq hawr-eu yawzaq aerlawq pyeuflar mae laer ghae tiqdawq aerlawq. Iqnan aqnymr jir pyeuflar ghaq mae, aerlawq, sarjax dzaq ghaq-euq mir-aer, mrbar dzaq-eu sarjax dzaq ghaq-euq mirnae, nyiq ghaq-eu tiq ghaq pyeuflar-eu lof-aer nymr jir pyeuflar-awr, aqli lawqtuq-eu miqzaq pyeuflar mae laer jawrnaeq mawf nya, aerlawq. Nar, aqbur gaq-eu khaqdzerzaq aqli lawqtuq pyeuflar mae laer jawrgaq mawf nya. Aqsurghaq aqbur gaq-anr ngaeqcawq ma laer noeq-eu deuq maqpar ngaeqcawq nya mae. Aqli lawqtuq-eu miqzaq pyeuflar-euq mir-aer, aqli lawqtuq-anr ngaeqcawq laer noeq-eu aqbur deuq ghae maqpar ngaeqcawq nya mae. Iqnan taf nar, aqyawfnyaf tiq ghaq tirghaq gaq-eu jeq lafbaeq ghae yadzeur-awr, iqnan Miqyaer-euq maeqshi tsawrhaq maeqshi sarjax dzaq dzeur-euq mirnae, heulof-aer tsawrhaqzaq deuq-anr dawqjawr shawq naeq mawf mir-a, aerlawq. Teumirnae, Miqyaer nae yurjoer-euq gar tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq maqya lav ghawq-a, aerlawq. Miqyaer nae yurjoer-euq gar tsawrhaqzaq tiq ghaq maqya lav ghawq-a. Aqsurghaq lav ghawq nar maqtsaq-a de. Nar ngaeq gaq-eu mir-a-eu, tsawrhaqzaq maqya lav ghawq-a. Tiq ghaq nav aqyuif aqnyir aqma aqda deuq lav ghawq laer ghae nar, iqmuir sharnoeq Miqyaer yarkhaq dar gar yadaq de. Teumirnae, iqnan aqyawfnyaf Miqyaer nae yurjoer taq-euq gar maqya lav ghawq-a laer khoerlof-aer dawqshaq shaq naeq mawf mir-a. Teumirnae gar oermr bar-awr nae zanr janrnaeq-eu ghaq ngar, aerlawq, buqsher aqghanr arjawr guf ma de, aerlawq. Kawqlawq huiqma yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav, aerlawq. Mawf mir-a, aerlawq. Iqnan aryamq lafkhoer nar, ngaqli-awr nae aqcawq miqdzaq-euq arnan keuvlar-euq mae. Nar keuvlar-euq-aq, mircif mirnan uqjeq gmq gmr jeq nar, guiqlanq shar maqler sarkhawf maqghae nya mirnae yaer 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 jaqlaer baw-euq mae aerkhawf. Aerkhawf ni tirler nae yamr yashar-euq khawf guiqlanq yawr huiq nya. Oe taf nae aqyuif aqnyir garmanr kaqgar nae lar-euq deuq-anr khawf guiqlanq huiq nya. Oe taf nae nar-eu gawr-eu jeq jav-eu yawqha nav siqnya mae. Teumirnae lafnyir paw jawr-eu tsawrhaq-anr khawf tiqghaq-ir maqya teu-aq, aerkhawf ni jeq maqngar le-or aernaeq ma. Aqyuif aqnyir nawq-eu paw maqaer, aqma paw maqaer, tawrmya ghaq taef-aer cafgaq-ar nae, gar shaw geuf ma le-or laer aernaeq ma-aer lawq. Guiqlanq yawr huiq nya. Nyirsawq aryamq lafkhoer khawf ngar pyaq uqtur khawf maqtur-aq aer lawq. Aqyuif aqnyir deuq nuima keuvdui dui-eu mirnae, naqliq tiq laf arcuiv jeq nar, nawqpyaq uqtur mqtur ghae lor, guiqgar bi tsoev anr ghae-a, arlawr laer nuima keuvdui dui nya laer ngaq-anr laqkhaq yawtser ngaq-aer lawq. Yawqghaq nav khoertav guiqlanq huiqma aer lawq larkeuv naeqlaf-eu, ngamaf pu lafkhoer-awq Pawvlo maf-awq mirnan nae laejae laejae, yawr ngaeqghae naeqlaf-eu ter kavkar, par kav-euq taf nae mircif par baw dzae jir nae or nyirsawq hawq mirnan nae laejae naeqlaf-eu, kavma kav deuq-anr maqaer, saqlaq saqma deuq-anr maqaer, aqyuif aqnyir aqtsu deuq-anr maqaer, guiqlanq huiqdui dui nya aer lawq. Iqnan aryamq lafkhoer dzaq-eu dawr-eu jeq laeqhmq lavsav taq-eu khawf, maqkuir-euq khawf ni, yawqghaq navluf tiq ghaq lof-aer dzaqtaf dawrtaf ma aer lawq. Guiqlanq huiqma. Yawqha tiq ghaq nar, aqbur kaq-eu aqyuif aqnyir. Ngar tiqjawr-iq maqngaeq haw pyeuf lawr, tiqni tser yaef byanlar ma lawr. Aer-awq ni ngaqma nargawr myaq baqdanae maqoe nya mirnae, ngar aryuif parlar jawr-aq ni aqma kaqnyir aqcawq lof-anr tawqtawv maqcan peuq nya-aer, aer-a lawq, nargawr myaq mirnae ngar geuf-ir-awq laer lawr iqnan. Maqghae nya nga laer maqaer lawq, ngaq nyir nyiq ghaq iqnan jircaer bardzaq ma laer mir-aer, iqnan nae taf nar yawmuiq yawsar sar laer bijawr laer. Aer-awq ni jircaer bar-awq ni yawqghaq nawq ghaq manr yamawr ghaq sar sar nae yadzaq nga arlawr aqgar ir-awq ni. Aer-awq tiq ghaq tiqgar ir nae manr dzaq nga laer yawqghaq nawq ghaq sar iqnan. Awqshuir ba saqlaq deuq aer lof-aer tiq ghaq khoerghaq nuima noeqkeuv nae iqdzaq ni jawr mae. Aqgar jawr aqyuif aqnyir-awq ni nuima yawsar sar laer noeq-iq paq-aer lawr. Bi shaq jeq paq-aer maqjanr ni yaw-iq laer jawr iqnan nae nar nyiq ghaq lof nga aqnyir ma lawr. Iqnan nae nar nyiq ghaq lof nga tsawrhaq pyeuflar nyir nae yawqghaq navluf-awq shaqgaq mya lawr. Tiqgar-iq tiqjeq maqbi dov-ar ni iqdan ni noeqtaeq nae yawqha-euq yawshawr dir yawlmr lmr laer danqdzaq nya paq-aer-euq, lmrlar paw jeq-aer sharnoeq sharnoeq yamr paq-aer-euq iqnan nae nar mr par dardav de laer aernaeq ghawq mya lawr. Awqshuir ba saqlaq aer deuq lof-aer lawr. Heulof-aer maqngeur nar, yawqghaq navluf yawlaeq jeq mr nar pyurshuir jav nae-aq maqbyawq-a lawr, maqbyawq-a tsawrhaq lawr. Aqgar jawr-awq ni nuima maqsar lawr, pyurshuir jav nae armyav jav-awq ni gardanr maqtsoeq ler-a. Tiq ghaq tirghaq ghoer-eu gaq laqtaf-anr nae yadanq dzaq taef mae lawr, yawqghaq navluf. Yawshaq shaq nae tiqjir maqjanr nya tsawrhaq lawr. Aer-awq ni, tiqjeq maqaer nya nya ngar aer-awq ni, aer-awq tiqjawr maqaer nya-awq ni ngaq nyir-eu nar dawq aernaeq laer noeq nae, aernaeq lar taef-a hae yawqghaq nar lawq, guiqlanq shar ma de. ก็สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนนะครับ วันนี้ที่มาร่วมงานแต่งผมกับแฟนผมนะครับ สามีภรรยา สามีภรรยาผมนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ เมื่อคืนฝนตกแรงมากเลยครับ พายุก็เข้า แล้วก็ฝนตก แล้วก็ซุ้มข้างหน้าที่ตั้งไว้เนี่ย ไม่เหลือเลยครับพี่ โดนน้ำ โดนขี้โคลนซับไปหมดเลยครับ แล้วก็ขอบคุณพระเจ้านะครับ ที่วันนี้พี่เขาก็ก่อนที่จะเริ่มงานก็ขับรถมาแล้วก็มาดูงานให้ครับ ขอบคุณนะครับ ก็ขอบคุณพ่อหลวง ผู้ช่วย และพี่น้องสมาชิกในหมู่บ้านของเราทุกคนด้วยนะครับ และแม่บ้านด้วยนะครับ ที่มาช่วยกางเต็นท์ ช่วยทำกับข้าว แล้วก็ช่วยดูแลหลายอย่างนะครับ มาช่วยเตรียมงานให้ครับ ก็ขอบคุณทุกๆ คนนะครับ ขอบคุณครับ เชิญเจ้าสาวด้วยนะ เจ้าสาวก็สักหน่อย สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ ที่ให้เกียรติมาร่วมงานของเราสองคนนะ ขอบคุณพี่น้องหมู่บ้านผาแตกทุกคนนะคะ ที่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันที่มาช่วยงานของเรานะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณจริงๆ นะครับ Dawqtawvluf nawq-euq guiqlanq bipyeuf-awr, heugar lartaq yawqghaq navluf nawq-euq laqkhaq caer nuisar of-eu jeq bipyeuf lawr. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer Aqda Miqyaer nawr tsaqkaq guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Aqmeq.